To bekkunore juju, ekko video lonne mui toma sidu elung. To ecche mui banangotte olode sagol era. To ama Arunachalo hulle one sagol era loi mane ye hoge gulo han tumi ama mane Tripura Chakma one han ni no han mui hobor no pang. Mizoram Chakma one han ni no han hobor no pang. Aro Bangladesh Chakma one han ni no han hobor no pang. Ama Arunachalot olode favorite sagol era loi hoge gulo ton. To ecche mui banana tomareyo degem, hingiri banan, hingiri han. To je nahi no hai, hamakkai guri sigi pariba, gorot buji buji, aro tumi sot sot o hon rani hei pariba. To iyen olode sagol eragan, sagol eragan mui doyong ekdom jik jik gore jikke dol guri doyong mui. To iyen olode hoge gulo mui habi haba toyong. To kuno mui ranana start gurim. Helle do Tripurat vote oyede, vote result declare obo, to bekkuno monot duk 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 guri ago ebel, hon sorkar bo ebo, hon sorkar bo ebo. To mui do ejo voter nong ejo Tripurat. To mui ejo voter nong, sene le ejo mui vote no dong. To mor monanot hissu nei, hon sorkar bo ebo, hon sorkar bo ebo, hissu mane side nei. To helle dinno ekka doye gurine gorotteyo. Hitte Tripurat sangadik gorom sole, jokke result bair obo, election obo, sangadik mane marpit oi, ye oi, mane sunong mui. So helle dinno hono jone no nigilibak. To tumiyo je nahi hobor no pai gome dale theyo. Hono jon bair no oyo, helle dinno hosto gurine obo. Mo tonan ekko bana start gurim, tumiyo se thago hingiri banang mui ama Arunachal style o sagol era. To tumi jokkene ingirine sagol era rano, age tumi telano thik se fry guriba, ada sije song, tar pore daliba de hoge gulani. To hoge gulani dalode mui hamakkai guri degem tomare. To se paror tumi, muiyo Colgate lage toyong, ekko bor guri pimples udette pora pire oye. To tomar jodi ikke pimples udile Colgate lage diba, pire humi jebogoi, tar pore pora boi udi nw aribo, mane boj jebogoi. Ama Chakma hodandi olode boj jebogoi, mane udi nw aribo, ar ekko Colgate lage toba, pireyo nw guribo plus abar pora boi udi nw aribo. To jokke nahi mor muano pimples ya pora udile mui Colgate lagene goda din no thang, ji bare geleyo mui lagene jang, mane mui no rajang. Ite pora utte to Colgate lagene mui jidu pai jei parong. To tumi se paro sagol eran puro ranga oye, prai half sija oye, ekkunu mui dalim de iyot olode hoge gulani. Thik se tumbaj nigiler, hurete da puro tumbaj pilagun thik se tumbaj nigiler hintu. To amiyo bohut dino pore sagol era her. Ene Arunachalot jeinei sagol era heyonggoi, Arunachalottun ecche guri do prai 1 month ya 2 month bej oyegi. To ejo song ami sagol era no hei. Aro ekkan hoda, Tripura sagol era sangadik dam. 800 tenga na hodok keji, ecche anne de ada keji. Mane ada keji du do, ada keji ole no bujon, Arunachalot do ada keji du hi hobakke 500. 500 onde. To 500 anne de ecche Agartala jiyede mo jameibo. To sittun ette somoi anne de olode sagol era. Aro Arunachalot do sagol era sedok dam nei, bejottun bej ole 400 tenga sunnonge mui. Idu olode 800 tenga keji, sangadik dam idu sagol erar. Crisis o crisis, tar pore damo dam idu sagol era. Se paror colour-an thik se dol oye. Hona hona angur hebo, hala angur mor favorite. Sangadik mide. Sangadik mide hintu. Hoikkune hobakke olode angur hadiyo dega pore. YouTuber ole male ekka ekka guri guri moments guri guri hi gorongon hi no goron bekkani dega pore, dega uchit. Then ingiri degele aro ekkan, ingiri degele judi jibe more sar tattun hebar mone hoi, tattun hini ane hebar mone hobo, hini ane hebogi. To jar pet no pure, manjore hare digile pet pure, hebar mone hoi, senette do ta hana videos manuje dalonde. Se video gun sade sade amaro nije pet pure, hebar mone hoi. To jar pet no pure, bate nuare, hengeda siune hamakkai gurine hana video tumi continue se se teba tomattun hebar mone hobo, eke pet puribo, sengiri tumi bate pariba. Senette mui degange, te more sene se aro unno manuje tun hebar mone hobo, hebakke tarai. Hintu sen hintu right se, je jen agree hamakkai comment guribai sen oi, oi, mui nije hobor pang. Jokkon mui mobile-ot sang iye hana video manje iyen bane hadon, ubon bane hadon, mottun hebar mone hoi jare ani ana rani hebangi digile ai siyeni. Sangadik guri hebar mone hoi mottun. So, motonan ojeye goi ekkunu mui iyot jul dalim. तो देखो, मेरा सब्जी हो गया है। It's look very delicious. To begun lok se paror moton sara oye, bohut sot obo lager, ekdom sundor. To begun lok ami bater. Sobse age tomare hiya degang, sot oye ni noi. Thik se sot oye. To mo video bo iyot sej oi. Jodi mo video bo gom piyo de oi, hamakkai guri like guriba, comment guriba, share do hamakkai guri guri diba, aro channel lo hamakkai guri subscribe guri diba, aro bo mane mo video se paro para. To thank you more support guribatte, ingiri more support guri diyo to.